Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Brat that lagoe hana ureuëng keudeh. Biasa bunga pantun taboh sang barô paih. Pak Ali jualan tomat. Yang beli Pak Muhammad. Kalau Anda umat Nabi Muhammad, jawab salamku dengan hormat. Peue saboh teuk? Nyang talo phon ben. Bèk gadoh pantun tapi. Shanghai namanya bungong, indah malam berseri-seri. Sambutlah salamku, wahai saudara, salam pertemuan di malam ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bèk beungèh-beungèh hai. Nyoe sigohlom tadakwah, mari sama-sama takira Al-Fatihah sigoe troh keusoe. Keu nèk geutanyoe, keu abucik tanyoe, macik tanyoe nyang cah lampôh nyoe jameun. Bèk jinoe takhém-khém tanyoe di ateueh nyoe. Ajma'in, Al-Fatihah. Seulama lôn dakwah, beurati barô malam nyoe luar biasa mewah. Lôn pike bunoe lôn geupeukawen sigoe teuk di gampông nyoe. Seulama dakwah luar biasa memang. Dan jareueng takalon na ureuëng peuhabéh péng lagèe nyoe, sang habéh péng 1,5 miliar malam nyoe. Man seudeukah teungku dakwah teuk troh rumoh taeu padum. Kah. Amphon, malam nyoe han rugoe lôn ba droeneuh. Seulama lôn dakwah paleng le tari ureuëng inong gampông nyoe. Nyang tuha geuboh teupông malam nyoe dum. Allahu Akbar. Dan aneuk muda juga lôn kalon sôk gagah-gagah sagoe jih hai. Bagian uk catam mandum, tapike awak kirém keudéh u Palestin. Luar biasa. Alhamdulillah, khalaqal insana 'allamahul bayan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, wa huwa asdaqul qailin. All praise be to Allah, Lord of the world, King of the king, the merciful and beneficent. Blessing and salutation to our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, who has brought us from the darkness to the lightness, from jahiliyah tradition to Islamic tradition. Ladies and gentlemen. Bèk ilèe nan teupeu arti nyang peue? Allahu Rabbi. Lôn pike lôn teupeu, tapi lam gampông nyoe nan carông nyoe. Até lôn kheun prophet nyoe nan teupeu arti nabi. Nyan hayeue gampông nyoe. Ladôm gampông takheun prophet, ipike boh phép jih nyan. Maka gampông nyoe carông arti prophet nabi, maka lé nyan carông. Maka jinoe tapeugah haba basa droe mantong. Neuk, meudike ka lheueh bunoe, duek ilèe. Oi, heuk! Nyoe kantô keu bandum, meunyoe han deungoe watèe grup, lhèe jakrong peutamong deuh. Soe nyang karu malam nyoe? Buktikan merahmu. Oke. Let's go. Syukur ngon pujoe marilah sama-sama tasanjung sajikan keupada Po teu Allah, nyang mana oleh Allah bak malam nyang sangat mulia nyoe mantong neubri keuseumpatan tanyoe hirup nafah di dalam suasana tanyoe peringati hari lahirnya tokoh revolusi alam sedunia, yakni Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan yang mana oleh Allah pula yang telah menciptakan keindahan ataupun kebaikan, dan keindahan tersebut Allah ciptakan na tujoh bahagian. Yang keuphon adalah, tapeugah Indomie nyoe. Pane phon keunoe, phon pane Indomie phon. Phon adalah indah. Keudua manis ataupun cantik. Nyang keulhèe adalah cahaya, nyang keupeuet sinar, keulimong geulap, keunam halus, dan keutujoh leumbut. Setelah Allah menciptakan makhluk dan segala sesuatu, Allah ciptakanlah tiap sesuatu itu menjadi satu bahagian indah untuk Lé, soe peugah nyoe suami lam kawan nyoe indah untuk suami. Nyan that-that nyang indah untuk su geupeugah lom. Nyang beutôi indah adalah untuk su. Indah untuk su. Soe peugah sungai lom. Indah adalah untuk surga. Cibeuet jaroe galak-galak tamong syeuruga, cibeuet jaroe tu. Nyang galak-galak tamong syeuruga, beuet jaroe mandum. Mandum beuet ju. Ya, beuet jaroe mandum. Nyang galak tamong syeuruga. Nyang galak tamong neuraka, ci beutreun. Bèk lé neubeutreun. Hai, ya Allah. Gana boleh geutiek gampông nyoe dong. Jinoe baru tabeutreun. Deungoe dakwah lôn bèk meujampu EQ ngon punyueng. Teuh lôn yue peuék, neupeuék, teuh yue peutreun tamong neuraka bèk neubeutreun. Karena mandum ureueng meunyoe tapeugah yaitu tamong lam syeuruga Allah, ureueng teupo sibulék lé nyoe karu that. Aneuk miet bèk karu ikeue. Mak na neumé pampers mak. Culok labah keudéh nyoe. Keunoe lé. Até tapeugah syeuruga mandum ureueng galak, nyoe meunan. Nyang galak neuraka na lam gampông nyoe, ci beuet jaroe galak neuraka na. Hana, mandum galak tamong syeuruga. Leubeh-leubeh takheun mudah-mudahan ureueng gampông nyoe mandum beutamong lam syeuruga Allah. Nah, neukalon keu mandum amin, ladôm bèk bak ibadah dum. Na leuhô tasa. Peujeuet seunang takalon syeuruga, peujeuet seunang geutanyoe namanya syeuruga, karena meunyoe geutanyoe ka tamong lam syeuruga Allah, nyan barô beutôi keumeunangan nyang seusunggohnya. Meunyoe geutanyoe meuteumeung tamong lam syeuruga Allah, nyan lé geutanyoe barô beutôi-beutôi keumeunangan nyang hakiki. Nyan neueu bèk neupike lam gampông nyoe na lomba balap Honda. Aneuk muda, wusyuup. Si Heri meuteumeung leumboi sa. Peue ka beutôi meunang? Gohlom. Kadang lam gampông nyoe na aneuk muda gadôh iweng chip, kakek skater-skater. Dari boh seudeukah. Roh jepok seupeurwin, jepok seupeurwin. Ikhém kakek, hehehe. Peue ka beutôi meunang? Gohlom. Lam gampông nyoe na lomba ureueng tagun kuah pliek. Paih Kak Ani cukôp mangat geutagun. Leumak-leumak mabök. Juara sa meuteumeung iboh ibu PKK, peue ka beutôi meunang? Gohlom. Lam gampông nyoe na lomba ganteng suami. Abang Daud paih kuméh beukarah raya. Leumboi sa meuteumeung. Peue ka beutôi meunang? Gohlom cit. Nyang beutôi-beutôi meunang adalah tatkala tanyoe tamong lam syeuruga Allah. Neupeugah lé Allah, "A'addallahu lahum jannatin tajri min tahtihal anhar khalidina fiha, zalikal fawzul azim." Allah telah menyediakan surga baginya, di bawahnya mengalir sungai-sungai, khalidina fiha, mereka kekal di dalamnya, zalikal fawzul azim. Itulah kemenangan yang sesungguhnya. Rupanya meunyoe geutanyoe ka tamong lam syeuruga Allah, nyan barô beutôi meunang. Cuman geutanyoe lam donya uroe nyoe takalon na ureueng kaya. Uroe nyoe na peurumoh geutari sampéng keunong moto Pajero Sport. Geupeuék peurumoh kacamata Syahrini nyang ubé bleuet raya. Óh lheueh nyan rumoh meutingkat. Nyan peue ka beutôi-beutôi keumewahan? Nyan barô saboh keunikmatan dan keumewahan nyang na lam donya nyoe, nyang neukalon bak ureueng kaya, nyan barô 1 persen. 99 persen teuk mantong lam syeuruga Allah. Maka tameulakée geutanyoe beurôh, yaitu lam golongan ureueng-ureueng nyang tamong lam syeuruga Allah. Lam syeuruga singoh geutalée geutanyoe hana lé toh iek toh ék. Lam syeuruga singoh hana lé aneuk miet, hana lé ureueng tuha, dan hana saban makanan nyang na lam syeuruga deungon makanan nyang na lam donya. I donya pane beurosai teubiet ayam keuprek. Ban-ban nyoe ka na lom ayam leupas. Meunyoe hawa dong talit ka leupas. Nyan baroesa ka iteubiet lom ayam kulasah, iboh seulendé ka iplé sambai. Nyoe preh-preh iteubiet lom ayam geudam iteubiet lom. Tapajoh lé lé geutanyoe, meunyoe hana paih pruet, teutab payah seutôt kak WC. Meunyoe hana WC rumoh, teutap payah seutôt plastik, cruk u likot rumoh geupeunan deungon Wester WC terbang. Nyoe inoe lam donya. Tapi makanan syeuruga singoh cukôp mangat tajak pot boh kayèe syeuruga, sab tapot ciep na laén, sab tapot ciep na laén, cap, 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 ciep, ciep, ciep keudroe teuh. Teutapi hinoe donya nyoe tajak pot boh limeng kak boi ti, boh jambèe kak boi ti, tham tapot, thuep abéh. Meunan cit keundaraan nyang na lam syeuruga Allah hana saban deungon keundaraan nyang na i donya. Neu-eu keundaraan i donya uroe nyoe ka iteubiet Honda X mek, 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 mek. Tajak intat linto meunyoe hana péng hana ngon jak payah boh minyeuk, baroesa iteubiet minyeuk Pertalite. Ban-ban nyoe ka na lom Pertamax ukeue Pertayah iteubiet lom. Taboh lé abéh-abéh, bo, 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 be, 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 bo, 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 be, be, be. Tapi lam syeuruga Allah hana lé meunan keundaraan singoh akan neubi, yaitu burak ataupun barkun nyang maknanya keuceupatan nyang pernah neuék oleh Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam tatkala Isra Mi'raj. Nyan cara ipe, Bu? Cepat that burak, mireuh keudi milet-let kapai seukhôi hana pat tinggai kapai. Mudah-mudahan barôh tanyoe ék ateueh burak. Óh lheueh nyan nyang keudua na Allah ciptakan, yaitu manis ataupun cantik. Nyan adalah untuk bidadari. Na mak lôn turi kiban lagak bidadari? Kecantikan yang dimiliki oleh bidadari, aléh aneuk dara gampông Siren nyang pakék beudak produk Wardah. Atawa le iboh jinoe beudak jeuphok, le iboh jinoe beudak Mustika Ratu, atawa iboh putéh muka ka itam takue. Ijih geutanyoe beudak My Baby jeuet taboh putéh muka itam aki hana peue. Meunyoe putéh muka itam aki tasok stoking hana deuh lé. Tapi meunyoe putéh muka itam takue jak bloe sampo keudè, paih teungoh tabayeue, na kipah angén bak kasir. Siwap iputa kipah angén. Di ureuëng nyang meukat meusilak jilbab kak nyan teuhah takue. Ureuëng bak kasir, "Hah? Muka putéh kok takue itam pham reubah gob?" Ipike manusia planet laén ka troh keunoe. Maka uroe nyoe meunyoe putéh peuputéh bandum, bék takue, bék muka takue, takue peuputéh. Teungku, na cara peuputéh bandum? Na, meunyoe na ureuëng crôh bakwan, lakée minyeuk siat manoe dua neuk. Insya Allah sigoe minggu meukeutam putéh teuk barô itam lom. Bék uroe nyoe geutanyoe ureuëng inong meulomba-lomba peuputéh-putéh droe lôn kalon. Uroe nyoe meulomba-lomba, uroe nyoe glowing. Na ka teupeue ureuëng agam putra glowing? Glowing nan teupeue glowing. Glowing nyan hai geusok-geusok. Inoe bak dhoe mantong habéh gapeuh tujoh krek. Inoe bak mieng ureuëng inong habéh gapeuh tujoh krek. Até geupinah tapike beulisoh lé gob mirah inoe. Inoe bak takue habéh gapeuh, habéh péng ureuëng agam. Pajan barô geupiôh, geuculok dua krek gapeuh lam idong Teungku Imum barô piôh. Teuleubeh-leubeh uroe nyoe beudak-beudak ra barô teubiet kok ya teumeunyimpang deungon syariah. Barokon ureuëng inong tinggai seumayang uroe jeuet dara barô siuroe, tapi uroe nyoe ka na beudak cukôp teubai jeuet glöng bulée manok meunyoe idong lat-lat ikheun meusireuk aku-aku. Takalon muka kak nyan uroe nyoe peureuséh bakwan teucroh meukilat. Takalon muka ureuëng uroe nyoe peureuséh lagée tukok utho meukilat. Tetapi ingat, wahai mereka-mereka nyang gadoh boh-boh beudak tubai, tatkala neumudu han troh ié, nyoe adalah malapetaka besar bagi geutanyoe tatkala tamudu han sah, até han sah wudu, han sah sembahyang. Maka meunyoe kamoe tamong syeuruga Allah nyan ban tari neubi, yaitu bidadari. Keujeuet bidadari meunyoe rudah babah malam nyoe sigoe ngon ujeuen that nyoe, sungguh seumeubak bée wangi, yaitu ibabah bidadari. Tapi ibabah peurumoh tanyoe kiban jinoe. Até ipeugét pulowéh sabang bak bantai puta breh. Ci neucom keuh putôh bulée idong teuh. Peue akhé ureuëng agam ada putôh-putôh bulée idong até malam meunyoe hana bantai nyan han teungeut. Toh no, toh, toh no. Ho na ureuëng inong nyang lakoe gadoh kuat seulingkuh na ubat malam nyoe, na ureuëng ka puléh. Bantai meutakéh nyan neuruboh keu kuah ruboh. Nang ka puléh ureuëng blek-blek di mata ureuëng agam. Jikheun peue bumbu nyoe Ajinomoto, peue ka bati Ajinomoto. Tapi na ubah, ubah beuh. Citéh sigoe meunyoe ka kuat seulingkuh lam gampông nyoe ureuëng agam. Ya ureuëng agam gampông nyoe seulamat menikmati itakeh akai teugôi lé peurumoh gata. Meunyoe kamoe tamong syeuruga Allah ureuëng agam neubi bidadari. Man meunyoe ureuëng inong tamong syeuruga Allah peue teuma geubi? Ulang sigoe teuk, ureuëng agam tamong syeuruga geubi bidadari. Meunyoe ureuëng inong tamong syeuruga peue teuma geubi? Pane bidadara roh. Ya Allah, mangat that dakwah gampông nyoe, tapeugah panyang geupeugah tu'et, tapeugah tumbon geupeugah pijot, tapeugah itam geupeugah putéh, tapeugah bidadari bidadara geupeugah. Kon bidadara, tapi ndeupu geubi ureuëng inong meunyoe tamong syeuruga neubi yaitu muda beuli. Muda belia kon Bang Bakia. Teutapi peue khem ureuëng droen tamong syeuruga, nyang paleng le lam nuraka adalah ureuëng inong. Yo, teukeudeh keu ureuëng inong. Bék lé gampông nyoe kok le ureuëng inong ngon ureuëng agam. Peue lhée boh sapo meukawen peue lé nyoe. Ureuëng agam bacut sagai empat rhe nyoe ngon rhe nyoe. Padum sapo? Oh, dua, alhamdulillah. Ilôn watée geupeugah Teungku bunoe kan, teukhém lôn duek lam nahai kheun lé Teungku bunoe kan. Nyoe sayang teuh Teungku bék neuwoe dakwah, Teungku nyan geujak keu jiôh 80 batée dan sayang teuh 80 kilo. Óh lheueh nyan sayang Teungku nyan geukeubah peurumoh, geukeubah aneuëk, padahai rot meukawen tan lom. Pane na aneuëk kira ku. Laloe bak jak-jak, kadang meuteumeung lam gampông nyoe saboh malam nyoe. Na, na. Ka beureh. Oke, lanjut lom. Ilôn paleng seunang lôn jak gampông lagée nyoe hana laôt. Nyoe barô lôn woe di Abdya. Abdya nyoe kota Blang Pidie yo teubacut karena jih ka sering longsor. Longsor di Geurutée. Beuklam inan lôn dakwah di peunan, eh? Beuklam Bang Mahdi. Puthu beureutoh miet apa nyang payah geuwoe beuklam. Tapi meunyoe miet nyoe insya Allah tahan banting miet nyoe. Beureutoh miet beuklam. Tapi banyak beureutoh satu. Óh lheueh nyan teuma lôn meunyoe lôn jak dakwah nyoe galak geuh bunoe langsong hana laôt, hana gunong. Tapi tolong dakwah di Sabang ya lôn. Geuh baroesa lôn jak u Sabang dakwah pulo iboh ék kapai geutanyoe lé lingke laôt. Lagée lôn baroesa teungoh laôt ka meugoyang kapai nyan. Idroe kubah lheueh tsunami jameun trauma. Kumumat laju bak sagoe nyan, hana kukheun sapeue. Rupanya ka i sampéng droe ku geumeuratéb cit, "La ilaha illallah." Idroe ku na kumeuratéb lam até bék iteupeue meunoe teungku nyan yo geulagoe cit keu maté. Idroe ku iem droe ku meunoe latih. Sampai geukheun lé kak nyan, "Hai teungku, droeneuh dit noe goyang kapai peujeuet hana yo neuh?" Kukheun, "Ilôn hana biasa mantong padahai gura yo ku nyan ka." Jadi geucet geukheun kak nyan, "Teungku, meunyoe lagée droeneuh beuhe beureh, eh? Nyoe teukeudi teungku teujadi sipeue-peue kapai nyoe bak uroe nyoe teungku, nyoe aneuëk lôn na geuba aneuëk saboh ubeuet, lalu mueng. Nyoe aneuëk nyoe teungku lôn jok keu droeneuh teungku. Dan juga honda lôn di baroh nyoe kisah nyata, mak. Honda lôn di baroh BL-BL geujok, arti baroh di Banda adalah diyup di baroh. Honda-honda neucok keu droeneuh teungku." Geukheun lé kak nyan, "Meunyoe teukeudi kapai nyoe uroe nyoe teujadi sipeue-peue, aneuëk lôn lôn jok keu droeneuh teungku, honda-honda lôn lôn jok keu droeneuh nyang di baroh." Cuman ci neubayang mak abu lé droeneuh, meunyoe teukeudi ngop kapai nyan ilôn pat ku. Pat lôn mak, pat lôn. Na brat yakin keu kak nyan keu lôn? Geupike lé kak nyan teukeudi ngop kapai nyan bak uroe nyan, lôn cok ridak lagée nyoe, lôn cok aneuëk gobnyan, lôn cok honda, meuleungpo lagée burak, siu, geupike kak nyan. Beurati nyan ban yakin geuh keu teungku. Lôn tanyong bak kak nyan, "Peujeuet kak droen sampai lagée nyoe yo neuh?" Geukheun lé kak nyan, "Ilôn teungku trauma ku." "Oh, kupike Troya neuh," kukheun. "Peujeuet sampai trauma neuh teungku?" "Lakoe lôn maté lam laôt." Ka eu meusidroe hana keu innalillahi gampông nyoe. Jadi, meuteukeudi peuman bunoe seupôt, Abang Maun rhot bak u ka meuninggal dunia. Nyang kiban ureuëng droeneuh, "Ora," meunan. Innalillahi neuh keu lagée nyoe, ratna teuka. Oke, lanjut lom. Apabila ureuëng agam, yaitu tapeugah saat nyoe, ureuëng agam nyang jroh memang udeb di ateueh peurmukaan donya tatkala tamong lam syeuruga, neubi yaitu bidadari, ureuëng inong muda beulia. Cuman memang le that-that ureueng inong lam nuraka, teutapi bék yo neuh. Nya. Peujeuet Teungku, ureueng inong le lam nuraka, ureueng inong batat. Neupeugah lé Nabi bak watée Nabi Isra Mi'raj neukalon ureueng inong lam nuraka geugantung bak ôk, bak ubon-ubon, karena mereka itu menampakkan rambutnya. Siôn tapeuleumah ôk, peuet droe tahu ureueng lam nuraka tatkala lé geutanyoe hana, yaitu geutham. Soe nyang peurtama adalah ureueng chik geutanyoe. Nyang keudua adalah lakoe geutanyoe, óh lheueh nyan abang teuagam, adék teuagam, peuet droe ureueng tahu lam nuraka apabila leumah siôn ôk lé geutanyoe. Teutapi apabila mereka-mereka itu meularang geutanyoe, contoh abang geutanyoe itham bék adoe lôn, meunyoe siang geukeulong, leupas jih uroe kiamat keulak. Tapi tatkala mereka itu hana neutham, nyoe ureueng nyan akan meuramah. Peujeuet Teungku peugah lé ureueng inong nuraka, ureueng inong batat, neu uroe nyoe bak-bak media ka lé peuleumah ôk, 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 peue nan lagée iku guda nyan, ôk pirang, kuda yang mana, kuda yang mana keunan? Ôk kuda nyan. Óh lheueh nyan ureueng inong jinoe dong bak media kok beuhe, bak-bak TikTok, bak-bak Facebook, bak-bak Instagram, gram deukeudeh. Kadang-kadang ploh jilbab-jilbab ikeue kamera. Kon sileh siôn ôk ka saboh geupai deuh. Dong ikeue kamera peugét lé meunoe, "Sekok bagi dua. Sekok bagi dua. Sekok bagi dua, cika dua boh puta bagi lom." Kadang-kadang lôn tham hai dara, bék kateubarkan yaitu aurat tatkala kapeuleumah aurat teusebar dosa jariah. Hana yo keuneuk yaitu geutiek lam nuraka. Até tatkala meuninggal dunia eunteuk geupeuleumah video-video nyan, geupeuleumah gamba-gamba deuh ôk. Peue kheun Teungku tham katôb jilbab hai dara. Peue kheun? Iri bilang bos. Hai hai. Han dege di uroe nyoe. Nyoe ka panah dakwah nyoe. Maka lam gampông nyoe bék meunan geutanyoe peuleumah aurat. Leubeh-leubeh lam gampông na ureueng-ureueng jak meukat eungkôt. Nyan bék i dalam geusok beutôi bajée daster 18 pat ka beukah. Lagée peuninggalan masa konflik. Teutapi tatkala troh eungkôt, tajak bloe eungkôt, tacok jilbab-jilbab. Bék geutanyoe daster bak-bak geutiek beukah, ditakue beubai tangen raya. Na ureueng mé eungkôt, eungkôt, eungkôt. Idong awak meukat eungkôt kan tacok jilbab. Peujeuet Teungku deupeu sabe lôn u binéh jalan. Até geuruki, "Heup, ié milée, teupo aneuk lé culok lanyoe." Teupo nyoe. Nyang tik hana peue mak, culok lam héb nyoe. Ka até eungkôt, eungkôt. Ha, ka troh. Ka tacok jilbab. Paih geuteubiet hana jilbab, daster ubé bai tangée raya. Bang, padum sikilo jilbab? Sikilo 25. Ci kalon kak. Geukalon lé kak hana jilbab ngon daster raya takue. Di awak meukat eungkôt, "Hah? Padum sikilo?" Ikheun lom meukat, "Eungkôt jilbab teuh kak." Jilbab nyoe, jilbab jih padum dua aneuk jih ka deuh. Nyoe lé geutanyoe ka jeuet ubah. Ureueng agam nyang hana tham yaitu peurumoh teubiet u luwa, deuh aurat, nyoe teumasok membiarkan keumaksiatan. Ureueng agam nyan dayus, jangankan tamong syeuruga, meubée syeuruga han geuteumeung. Maka ureueng droeneuh bék yo neuh, walau neupeugah yaitu le ureueng inong lam nuraka. Dan hadis Tabrani, "Nisa'ud dunya, nisa'ul akhirah." Ureueng inong nyang na lam donya nyoe, nyan keuh nyan ureueng inong nyang akan udeb di akhirat singoh. Dan meunyoe lewat ureueng inong lam donya nyoe lam syeuruga Allah, kecantikan yang Allah berikan melebihi daripada bidadari, walau i donya hi lagée leumo rhah lé ujeuen. Meusipreuk geuhi meunan, tapi meunyoe tamong lam syeuruga Allah, lagak gobnyan ngon bidadari. Maka ureueng inong sigohlom kawen, syeuruga nyan diyueb lapak kaki ureueng chik. Tapi meunyoe ka neumat jaroe malem, diterima nikah Mariana. Deungon mas kawin bla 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 bla, tunai pam, sah. Langsong syeuruga ureueng inong jiminah iyueb lapak aki suami. Maka lam rumoh tangga, teukeudi na salah, pap, itipak sigoe. Nyan anggab laju ka geubi syeuruga. Bék uroe nyoe sigoe geusipak ilakoe, pap! Beudôh droeneuh, pap, neusoe bak pruet. Beudôh ureueng agam, pap, geusimek don, ka abéh. Peue talawan lé ureuëng agam, ureuëng inong geupeujeuet dari tuleueng rusok kamoe. Tuleueng rusok ubeuet leumiek. Sigoe kamoe seupôt teuset lidah neuh. Andaikan ureuëng inong geupeujeuet dari tuleueng gasien bereh, nyan kreueh. Tapi tuleueng rusok, gara-gara droen kamoe-kamoe ka leumoh blah wie. Jeuet kamoe hana teuga blah wie, meunyoe meulhong kamoe nyoe uneuen rupah ilée. Meunyoe uneuen lheueh nyan ka ipo igoe lhée neuh. Jadi bék mak sayang keu aneuk, uroe nyoe le that cre gara-gara paki. Man teungku kiban na trik teungku, na siat teuk. Maka bék cit meunan teupeu syeuruga iyup teulapak kaki lakoe, na salah mujipoh teuh. Iplueng aneuk ma, aneuk plueng, ma aneuk plueng. Ikheun lé ma, ilôn hana kuplueng dong geubi syeuruga layah keuh. Hai ma, aneuk plueng. Plueng hai ma. Ilôn hana kuplueng dong geubi syeuruga layah keuh. Ikheun lé aneuk, ma, ma, syeuruga nyoe kok na boh iték jruek ma. Hai ka keumong ulée ka jipoh, nyang keu lé syeuruga, tapi neuraka ka jeuet plueng. Leubeh-leubeh bibi noe tapak deuneu lhée peupeuet-peuet. Tapak-tapak aneuk muda gampông nyoe that raya, pulom tapak umben. Nyan kon syeuruga neuraka nyan. Kemah umben beuh, kemah. Kemah rayeuk tilok droe neupeuet lhée. Man teungku na trik teungku. Tatkala kamoe teuteungoh dawa ngon peurumoh kamoe bék ipoh na. Kiban cit, sam itipak, kiban neukheun bak lakoe, idih peudih kali syeurugamu ya bang. Nyan di ureuëng inong geukheun meunan langsong ureuëng agam baper. Ureuëng agam leumoh baper. Kiban putra beudôh-beudôh lé nyang beu dakwah. Oh ya bloe ié, oh jak sidroe-droe. Idroe ku soe-soe beudôh dakwah glak gagu konsep peue ikheun? Konsep prangsi. Ya Allah, neubi nyang tem deungoe dakwah sampai habéh, ya inong neubi ya Allah beumudah raseuki geuh, beugeutem bloe bajée barô sabe lé peurumoh geuh, apa lé peurumoh? Lé lakoe, peue amin lé peurumoh droeneuh keudroe bloe. Lé lakoe geuh ya Allah neubi nyang gohlom kawen beuna geumeukawen. Nyang janda bagah ya eu lé duda ya Allah, amin. Óh lheueh nyan ya agam meunan cit nyang tem deungoe dakwah lagée nyoe geudong geumeuhintu lagée abang nyan bak rot. Ya Allah, mudah-mudahan ureuëng agam gampông nyoe beugeubi mudah raseuki lé Allah. Seumoga ureuëng agam gampông nyoe nyang leumoh teunaga beugeupeukuat balek lé Allah. Nyang bantong saboh rabarô beuna meulhée boh sapo teuh. Amin. Dan nyang woe malam nyoe nyan meuri beurati seu-uem rueng, nyan tanda meunyoe ureuëng agam woe beurati nyan adalah bang dukon. Meunyoe ureuëng inong woe soe? Beutôi ma dukon carông droeneuh. Oke, you understand? Alihkan lagi kemari. Oke. Jadi meunyoe ka ipoh geutanyoe lé ureuëng agam, takheun lagi dong bang lagi. Hai poh teuh lé, bék tanyong ureuëng agam maté ipoh sigoe, meulhô. Peue? Meunyoe ureuëng agam geutumpang keu ieng, bék dada neutumpang. Peue? Kupoh ngon lato-lato jeuet. Nyang geupoh lom, ladôm ureuëng inong hék, sigoe tapoh, keuneuk meulhô, peue geukheun? Ci, meunyoe beuhe keu, ci. Pah mitoh. Nyoe malam troh lôn keunoe bék sampai cre, jeuet meunoe peugah haba phon lé. Bék sampai cre tinggai aneuk. Man meunyoe sipak bunoe neukheun aduh bang lagi, bang lagi, langsong baper ureuëng agam. Langsong teuingat lagu awai, peue lagu? Yo phon meukawen, adek deungon lôn saboh payong tawoe dua. Oh tameututoe, sopan ngon santôn, sinan phon lôn meukeumat sayang, sampoe deungon jinoe tanyoe ka meugabong, meugabong diyueb rumoh mak tuan, han, han, han. Nyan ureuëng inong hana ya geulé, langsong geumeusu lé ureuëng inong, "Beurencanja." Ha, ureuëng agam hana teupeue nyoe teungoh viral, siulang tiga. Ya. Ha, bék enteuk ka neujak poh peurumoh, kadang-kadang geumayang ngon nyang geujak cukéh sigoe. Peue, peue, peue? Beurencanja, paham keutoe? Nyoe ureuëng agam teungoh viral beurencanja. Ulang sigoe, satu, dua, tiga. Neu, neu. Neu peurumoh droe neu. Ya, keujeuet kiban gampông nyoe. Nyoe nyang kira-kira na igoe palsu lôn dakwah nyoe ka jeuet tok babah. Nyan baroesa i Aceh Timu jipo igoe ka nyoe khem. Troh rumoh bak buka pintoe, bang, buka pintoe. Salam. Hai goe kah. Tinggai bak dakwah, Teungku Saipul dakwah. Maka na igoe-igoe palsu panitia tulông bèk geureutok ilèe teuk, teubiet. Geureutok ilèe tinggai igoe gob sijuta lapan sineuk. Ka ék na ka nyoe, meunyoe ka kheun ulang sigoe teuk, ulang sigoe teuk. Ya, ka na prestasi ureueng droeneuh. Ya Allah, Rabbi. Meunyoe ureueng agam ka geukheun lagèe nyan lagu, ureueng inong ka beuhe, gobnyan saboh. आंखें खुली हो या हो बंद, तेरा इनका होता है, कैसी कभी ओ prak nyoe prak jéh, prak nyoe prak nyoe prak jéh. Geulet lé lakoe geuting kue peurumoh kareuna geuram geulagu, geucruk lam kasô, troh lam kasô, bersambung. Nyan hana lé cre dah hana paké lé. Insya Allah kita akan berlayar dengan kapal Titanic menuju bahtera yang luar biasa. Tidak pernah mereka bayangkan. Aneuk-aneuk muda gohlom kawin tidak boleh dengar ini malam ini. Tuha u jeuet keu bijèh. Bubek sambung lé kaseb. Nyan bak peugah keu gob droe gohlom kawin. Beres? Oke. Oke, nyan meunyoe ka meunan berarti han jipoh lé. Geutanyoe ka saling cair suasana. Man Teungku na saboh teuk Teungku, ilôn meunyoe modern neubi trik lagu lôn hana gèt su perse, su trieng teuplah Teungku. Na trik barô, na nyan deungoe. Yak poh geutanyoe lakoe, nyak bèk lé berarti soh teuh. Neudong beugöt neupék jeumata, bèk neulawan na trét. Saboh langkah na trét. Kamplueng, neudong beugöt. Peue neukheun? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Di lakoe geutanyoe, ka ilèe tapoh ibeuet. Oleh nyan ikheun peue arti aku berlindung dari syaitan terkutuk. Ipike keu syaitan jih. Nyan harôh ipoh lé langsong ureueng agam geuatrét. Maka mulai jinoe tatkala paké rumoh tangga cara meutuwah, uroe nyoe le that-that teujadi peuceraian gara-gara salah adu. Padahai lam gampông geutanyoe na yaitu tokoh-tokoh agama, lam gampông geutanyoe na yaitu perangkat-perangkat desa. Jangan kau adu ke tempat-tempat orang lain, jangan kau adu ke tempat kawan-kawanmu, sahabat-sahabatmu, jangan, bestie-bestiemu, jangan. Kadang bestie itu belum tentu hatinya kek mana, kadang persis itu sangat brok hatinya. Nyo kon, bak taklik meusipoh teuh tanyoe. Tapi keu yakin that-that jih bi solusi, taklik tanyoe. Troh bak rumoh bestie bak ngon teuadu. Ikheun lé ngon, "Peue jeuet kaklik?" "Ilôn ipoh ku." "Soe poh?" "Lakoe ku." "Peue jeuet ipoh ku?" "Nyang keu ilôn kujak bak droe keuh, kujak curhat." "Nyang keu peue jeuet ipoh ku?" "Ilôn bak kutagun kuah, roh kutiek saka lam kuah. Ka jipoh ku." Nyan meunyoe ureueng hana galak keu keuluwarga tanyoe bahagia ngon geutanyoe, kon ibi naseuhat. Kon na solusi, tapi ladôm pana hana galak ladôm kadang keuluwarga tanyoe. Nyan meu'oh hari abah meunoe até iadu meunan, meunan, keunan lé, keunan abah. Meuseu teungoh hana, meunoe, meunan, meuseu jak paké tanyoe. Iteumeung poh keuh. Bak rumoh ma keuh. Dayah keuh bah, cikok lah. Alah hana irot. Mandi sinyoe. Mailong, ka ipoh ku maké bangku peugöt. Hai! Tanyoe beuhe bacut bèk papah ipoh ureueng agam. Nabi Muhammad lahé geupeutinggi deurajat ureueng inong tanyoe beuhe bacut. Mak ipoh lagèe nyoe. Meunyoe lôn kulawan, meunyoe lôn kubloh-bloh geuh. Ikheun lé ureueng nyang jak bunoe. Ikah mangat ka bloh-bloh lakoe ku bèk mi angén ubeuet. Meudroe ku lakoe ku bingkong raya. Bulèe dada cukôp le yo ku. Hana peureulèe yo tanyan hai, wow. Nyan lampôh rumoh geutanyoe bèk madam-madam apoh tanyoe. Man kiban ku peugöt. Wah, cok batèe-batèe cuk rumoh-rumoh jai plueng agam nyan. Mat lôn meunyoe teuk jiplueng lakoe nyan, ilôn pane lakoe ku laén. Hai, bak pasar suboh ilôn putôh dum lakoe. Oh, jadi meunan nyoe. Ah, woe. Iwoe peurumoh nyang idong krin bunoe lé gob, icok batée sineuk. Paih lakoe teungoh jieb kupi sangoe preso lam kamba geuduek. Icok batée. Meuicruk lé peurumoh nyang geusuon bunoe kareuna ka beuhe. Meujungkat pintoe thum, di lakoe geupike, "Peue bom Israel rhot ukeue rumoh droe?" Geuteubiet lah, yaitu soe? Lakoe geujak jingeuk, "Peue ka i luwa?" Bak geujeuet ka peurumoh kheun, "Peue burông? Peue jeuet kawoe ka lagée monster, lagée Ultraman soe peurunoe keuh?" Oh, bèk Ultraman ta ba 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 ta. Nyang ureueng inong meunyoe ka deungoe ka basa Inggréh nyan. Nyang basa Inggréh ureueng inong, ureueng agam payah geutrét lhée langkah. Ta ba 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 ta, nyang teupeu si pasah. Geupike mangat mita lakoe baleh corona nyoe. Geukheun lé lakoe nyang brôk akai cit. Peue ka peugah? Pasah. Meunyoe lagée nyan akai lagée burông, kon kupasah uroe nyoe, kiban cit ka teupeue. Uroe nyoe kah kutré. One, two, three, four. Blek-blek di mata peurumoh. Ka teuduek bak sagoe, ka geuklik. Hai ka icri, lakoe jak bungkôh bajée aju. Gobnyan ka bak sagoe rumoh. Siapa sangka kan jadi begini. Siapa duga kita akan berpisah. Ku tak percaya biarpun kenyataan. Yang pastinya ku kan kehilanganmu. Ku, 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 teubiet lakoe. Ku, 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 oh, bak ku, ku nyawa. Tinggai kah inoe. Ka iwoe lakoe teuka cre hana lé meutroh, teuka bunoe tungkang peupanah. Sikali geupeusapat lagu karang awai, geukheun bak ngon geubeunoe saboh lagu karang, cok li tan lé soe bloe lip. Meudeh beurokon na soe bloe lip, na soe bloe keureupuk, na soe bloe minyeuk, soe bloe eungkôt, nyoe lakoe ka iplueng ka icre soe bloe. Bèk neujak peusaban lagèe Lesti droeneuh baroesa. Lesti adak ipinah lé Billar le péng. Dan neueu gèt cit Lesti kiban jipoh lakoe nyan meunyoe bak lôn sibak inong. I Billar sibak agam. Hana sapeue keujadian uroe nyoe. Gob nyang panah karang lagu keu awaknyan. Ikarang lagu keu Lesti sayang deugeudeh, "Bang, ceukik dedek bang. Bang, banting dedek bang." Gob karang ijih, ma aman rumoh tangga. Dan le that-that ureueng SMS keu awak Aceh komentar bak Facebook sayang deugeudeh, ureueng Aceh geutuléh, "Alah hai Lesti bangai, lagèe tan agam laén, meunyoe kèe-kèe kubloh-bloh agam-agam lagèe nyan." Peujeuet Teungku Teupeu tuléh, ureueng Aceh kareuna bahasa Aceh. Ituléh laén lom, "Alah hai Lesti, lagèe tan agam laén. Alah hai Lesti kaplat." Cukôp le ituléh keu Lesti. Peujeuet Teungku Teupeu bahasa Aceh sabai peugöt. Nyang keuneuk tanyong lam kawan nyoe soe-soe na kheun keu Lesti baroesa, ci beuet jaroe. Soe na kheun keu Lesti baroesa? Ka jeuet ék kapai jak lakèe meu'ah. Uroe nyoe geutanyoe dum, yaitu desya bak dunia nyata, tatamah lom uroe nyoe bak dunia maya, dumang dunia mumang. Uroe nyoe geutanyoe gob meutaturi tan takomentar beurbagai macam nyoe, hati-hati. Nyoe hana puléh takheun keu gob, hana puléh tahujat gob, hana puléh tajak kheun keu gob. Uroe nyoe ituntut geutanyoe. Neukalon ban-ban nyoe kon meusibak inong idrop, sibak agam idrop kali nyoe. Turi sibak agam idrop kali nyoe. Kupeugah bèk lé macam-macam uroe nyoe, mulutmu adalah harimau bagimu, dan uroe nyoe tanganmu adalah singa bagi dirimu. Maka bèk taping-taping keu gob marang gaho. Uroe nyoe lé geutanyoe dum desya bak dunia nyata, bèk tatamah lom bak dumang dunia mumang. Nan deungoe mandum? Masya Allah. Óh lheueh nyan yaitu nyang keu lhèe na Allah ciptakan, yaitu cahaya. Cahaya untuk matahari. Bèk ilèe, ho timu ho barat inoe? Ho timu ho barat inoe? Bèk meunoe-meunoe hai kak hai, beugöt bacut. Ho timu ho barat inoe? Bèk ilèe, bèk ilèe, bèk ilèe, kupiléh ilèe, bèk kupiléh ilèe. Hai, keunoe tiga, nyang meuceureudah, kah. Ho timu ho barat inoe? Hai, kamu ke mana timur, ke mana barat? Barat ke situ. Nyan pasti na nyang kheun lam kawan muda, "Teungku, piléh gleh-gleh," pasti na nyan. Engka. Mandum gleh, cuma jih paih that keu lôn iduek, ka. Ho timu ho barat? Jangan nangis, timur mana timur? Ah, dua-dua ka gabong Jumat, peuet-peuet laju. Ho timu ho barat? Hana meuho timu, hana meuho barat lé. Pasti awak nyan GR keu lôn grogi atau gatai reukueng. Kiban aneuk muda, ho timu ho barat inoe? Keudeh timu, ah. Ha, keudeh barat, ah. Keunoe. Ho Pak Keuchik, ho nak jak? Ka. Ho timu ho barat, bang? Ha, gét. Droeneuh ka lagèe Pakistan keudeh. Tiga tu. Timu keudeh. Barat keudeh. Oke. Hai gampông nyoe le aneuk muda ganteng, mamèh mandum. Tapi le itam biasa aja ka. Tapi mamèh ka. Ho timu ho barat tiga tu. Keudeh timu, keudeh barat, ha? Keudeh barat, keudeh timu. Ha. Kalau kamu mang, keudeh berarti barat, ha? Keudeh timu, ha, ka. Meunyoe mata uroe mata iteubiet blah timu, nyoe tanyoe mata raseuki taibadah keupada Allah. Tapi tatkala tabeudôh beungoh, takalon mata uroe ka blah barat. Nyan jiék aju mata uroe, nyan hana saban lé mak mata uroe lagèe teubiet timu, ngon teubiet blah barat hana saban. Ka leubeh ét jiteubiet. Ubé nyang na bak kayèe maté. Óh lheueh nyan su laju geumeuruh i langèt, iteubiet darah lam geupunyueng geutanyoe. Óh lheueh nyan teuka geumpa, teuka angén peudeueng. Suak bicang mandum. Man Teungku, meunyoe angén peudeueng teuka ho lôn jak Teungku, entoh neujak, neulôb lam pueb. Peujeuet Teungku peugah lam pueb, kareuna jikoh bak u, jikoh tiang listrik, geutanyoe ka lam pueb, han keunong rueng, nyang keuh watèe nyan mandum tanyoe lôb lam pueb mandum-mandum teuh. Nyoe hai. Óh lheueh nyan Teungku, meunyoe geumpa ho kamoe jak, bèk bangai geutanyoe watèe geumpa, taduek i luwa rumoh, takheun bak ngon teungoh geumpa, "Ya aku!" Meuplueng lam rumoh. Padahai geumpa jiteubiet u luwa, beudôh kak nyan u rumoh geujak plueng. Geujak beuet tan troh lam rumoh kareuna ya meukheun teudoa, "Bismika Allahumma ya Wahmud." Teungeut lam rumoh, jigok-gok lé geumpa rhot ubong-ubong maté teuh. Ya agam-agam i luwa nyang na beuet meuratéb, "La ilaha illallah." Nyang tam beuet bak sagoe keudè teuh geupiep rukok geumpa, "Allahumma laka sumtu wa bika amantu." Sapat teungoh yo teuh. Maka ureuëng nyang paleng parah, yaitu nyang teumeung kalon kiamat donya. Maka ureuëng kalon kiamat donya meurupakan ureuëng paleng brok di ateueh peurmukaan donya. Maka meunyoe biet, yaitu perang yang terjadi di Palestina adalah perang dunia ketiga, berarti dunia nyoe hana treb lé kiamat. Cuman lé geutanyoe peue cara meutuwah peureulée tapeusiapkan. Nyoe lé geutanyoe beuteuga taibadah keupada Allah. Meunyoe ka idong mata uroe bak teungoh bék niak klik troh ureuëng tuha. Ya ku, ya ku, yak seumbahyang duha, ya ku. Hana geutueng lé. Ureuëng meuratéb, ya ku, yak seumbahyang leuho. Hana geutueng lé. Jinoe teuh mantong geutueng. Nyan beurosai roh gara-gara kak rona. Neuturi kak rona. Nyang lakoe si pak si neuturi, bang. Kak Rona neuturi, Kak Rona. Corona, corona. Nyang lakoe si pak sin. Ilong gara-gara corona kon keu virus Kak Rona ya ku, tapi keu soe Teungku, walau nyan virus mematikan, kon corona ya ku. Bak meu'en yak tôb-tôb Ka'bah Baitullah nyan nyang ya lông. Beurosai gara-gara virus Kak Rona, Arab Saudi jitôb 3 uroe 3 malam, hai bi tawaf Ka'bah Baitullah, nyan nyang ya lông. Peujeuet ya neuteungku, kareuna Ka'bah Baitullah, meunyoe hana lé ureuëng tawaf, donya nyoe kiamat. Kareuna neupeugah lé Nabi, apabila hana lé ureuëng tawaf Ka'bah Baitullah, donya nyoe kiamat. Nyan tanoh bak iduek Ka'bah Baitullah nyan meurupakan tanoh peurtama nyang Allah ciptakan. 7 uroe 7 malam para malaikat neutawaf tanoh nyan, dan tanoh bak iduek Ka'bah nyan meurupakan pusat dunia. Keudeh mayang lé peurti awak nyan. Tapi bak teungoh itôb Ka'bah Baitullah, hai bi tawaf. Maka meunyoe lé ureuëng tawaf seumaken kong donya nyoe, hana lé ureuëng seumaken guruk donya nyoe. Teungoh jitôb Ka'bah Baitullah, teuka cicém warna putéh beurosai, na neueu bak YouTube, na neueu bak YouTube. Eunteuk buka YouTube, eunteuk buka lheueh habéh dakwah lôn. Jiputa cicém nyan warna putéh hana minah-minah. Itawaf lé cicém nyan. Kadang-kadang mata geutanyoe nyan cicém, kadang nyan jeulmaan para malaikat. Karena yaitu Ka'bah Baitullah juga pernah Allah tulông tatkala Abrahah ineuk reuloh Ka'bah Baitullah, neukirém teuntra Allah cicém teuntra ababil nyang jinoe neuabadikan nama lam Al-Qur'an. Maka mungken Allah Subhanahu wa Ta'ala, até jitôb Ka'bah Baitullah donya nyoe gohlom watée kiamat, kadang-kadang na ureuëng tuha meuibadah keupada Allah sidroe dua, aneuëk muda meunan, ureuëng tuha meunan, aneuëk miet meunan, lam iéleumé Allah gohlom watée tacok pulang, sehingga tatkala itôb yaitu Ka'bah Baitullah iputa cicém, nyan makhluk Allah cit. Alhamdulillah. Tapeugah haba meunan peujeuet teugleng na mata na dum, yo na. Hai droe kupiyo ku. Maka meunyoe kali nyoe, nyoe jadeh lom jak lakée tôb Ka'bah kareuna prang, ma teuh. Maka syedara meutuwah, peue nyang peureulée tapeusiapkan lé geutanyoe adalah nyang gohlom lé geutanyoe jak beuet, jak beuet. Nyang gohlom geutanyoe kadang-kadang taseumayang bolong-bolong, seumayang. Karena persiapan geutanyoe akan menuju alam akhirat syedara meutuwah. Mudah-mudahan ureuëng deungoe dakwah malam nyoe beuneubi lé Allah keusadaran, beuneubi oleh Allah, yaitu keuhidupan ho siuroe ho seumaken leubeh jroh. Oleh nyan nyang keupeuet na Allah ciptakan, yaitu sinar, sinar untuk rembulan, buleuen. Oleh nyan Allah ciptakan nyang keulimong adalah geulap. Geulap nyoe adalah untuk malam. Na uroe, na malam. Geutanyoe malam istirahat, uroe yaitu mita raseuki. Nyang malam-malam lé geutanyoe uroe nyoe bak keudè kupi ka jeuet piôh. Jak poh 8 malam, woe poh 3 uroe gara-gara internet nyoe ka jeuet piôh. Geutanyoe éh malam beudôh poh-poh 4, seumbahyang tahajud na malam sepertiga malam. Mudah-mudahan geutanyoe menjadi ureuëng nyang turi teuh uroe dan teuh malam. Oleh nyan na Allah ciptakan yaitu halus dan lembut untuk udara. Udara tanyoe hirup uroe nyoe betapa berguna. Ci hirup sigoe sapo udara? Alah, ngon ujeuen goyang, meukaméng hai plueng. Oi. Seuk u dalam baju, bék rugoe panggong. Ureuëng droen lôn patéh, ya Allah neubi, ya Allah, uroe kiamat keulak ureuëng dong-dong lam ujeuen nyoe. Tatkala tutong di padang mahsyar neubi beuleupie deungon seubab bukti, neupeurayeuk uroe lahé Nabi deungoe dakwah malam nyoe, ya Allah. Ureuëng nyoe nyang teungoh seuuem singoh mata uroe sijingkai neubi beuleupie, ya Allah. Sikeu na geuminah siat teuk. Sang hana minah nyan. Ka beureh. Ka eu keunoe. Nafah tanyoe hirup uroe nyoe betapa berguna. Ci tarék sigoe sapo? Nyan gratis, hana payah pakek pulsa. Andaikan nafah nyoe payah pakek pulsa, baki lagée pulsa elektrik na bak pintoe rumoh. Até habéh pulsa meusu bak bintéh. Tit, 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 su ka. Andai jameun geuboh pulsa nafah geutanyoe, ma bataéh malam, poh 3 malam di lakoe tanyoe ma habéh teuh pulsa nafah. Meusu teuh bak idong, tit, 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 su. Geubeudôh peurumoh geuh. Abang beudôh, peue? Nafah ka habéh pulsa. Ka meusu karab maté nyan. Geukheun lakoe nyoe, hai. Pané na ureuëng meukat poh 3 malam pulsa nafah. Tameulakée bit thon teungoh beungoh mantong. Buka éh keudeh laju, meunyoe maté lôn mita agam laén. Nyang hana bée geutiek lagée lôn. Ka keu geuéh dua geuh. Eunteuk poh 5 beungoh. Meumeusu teuk bak idong peurumoh teuma. Tit, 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 tu. Beudôh lakoe teuma, ma, ma beudôh. Peue, ikah pih ka habéh nafah nyan. Ka habéh pulsa. Nyoe bang karab maté mandua teuh. Geukheun lé peurumoh, "Abang, aneuëk tanyoe awai jih kuboh beungoh beurosa, yak teuyak eu yak." Geuplueng mandua geujak kalon aneuëk, kareuna aneuëk beungoh geuboh keu cok uroe dua geuh. Meugeubuka pintoe kama aneuëk, bak geuh aneuëk. Rupanya jih karab maté cit. Bék ilée singoh beungoh meuteumeung peugöt, yaitu bubu gureng lah. Meuteumeung crôh manok alé, payah tapike jak ulôn putu, yak isi pulsa nafah. Alah pulsa nafah hana payah boh. Neubi pulsa nafah uroe nyoe, oh, pulsa nafah neubi. Neubi nafah uroe nyoe tahirup peutamong, tahirup peuteubiet. Nyoe bék neupike hana geupeutanggongjawabkan, hana. Bék neupike hana. Uroe kiamat keulak singoh geutanyong nafah nyoe ho le tamé, bak teumpat keubaikan atawa le bak teumpat keujahatan. Mudah-mudahan le bak teumpat keubaikan. Doa rahmat dan sejahtera. Nyoe baru mulai dakwah. Lheueh dakwah poh 4 jeuet. Bak jeuet, hai ngahek kana lông. Pane jeuet malam singoh mak kamoe ngon om, ngon phon band ho deh. U Batée kamoe gobnyan MC lom, teungoh balah pantôn lom dua meuh. Malam lusa lôn Naga Raya lom, maka mak mungken teuk teukaseb tapiôh kah. Keunoe. Doa rahmat dan sejahtera marilah sama-sama tasanjung sajikan kepada tokoh revolusi alam sedunia, yakni Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan juga kepada keluarga dan sahabat-sahabatnya sekalian yang rela mati-matian memperjuangkan agama Islam di tengah-tengah umat-umat jahiliyah yang biadab, yang mempertuhankan berhala. Alhamdulillah, dengan berkat pengorbanan dan perjuangan Nabi geutanyoe beserta keluarga dan sahabatnya sekalian, sehingga tertanamlah Islam di dalam lubuk hati sanubari geutanyoe dumna sampai troh u daerah Gampông Meunasah Siren nyang geutanyoe cintai nyoe. Ya ulôn tuan muliakan, kepada Teungku Geuchik selaku tokoh pemerintahan. Toh Geuchik gampông nyoe, Geuchik toh Geuchik. Toh Geuchik, Geuchik toh Geuchik, payah toh Geuchik lé. Jih hanjeuet mulai dakwah meuhana Geuchik. Geuchik ho? Geuchik pat Geuchik? Ho geuteubiet? Kon na kon? Ha. Pruet ka hana rayeuk that ka? Ha, tak boleh. Lôn tuan muliakan juga, yaitu tameulakée Geuchik tanyoe phon ilée beujroh Nabila Allah. Adak pruet rayeuk bék gak khém, kadang got sehat droe, khém nyoe khém jih dum. Tameulakée mantong gobnyan beusehat sabe. Lôn tuan muliakan juga kepada Teungku Imum selaku tokoh agama. Teungku Imum ho gobnyan, jak umon bu. Tameulakée gobnyan beusehat sabe. Tuan muliakan juga kepada Teungku Sektaris, tukang teken BLT PKH toh gobnyan. Sektaris toh. Sektaris pat? Toh, toh, toh. Ka keuh dalam mandum. Tuan muliakan bendahara gampông, tukang mat péng gampông toh ureuëng bendahara. Allah Rabbi. Allah ampun. Ka jeuet tajép ié meunyoe droe bendahara. Nyan bèk na peugah pruet raya peukorupsi kon, ka jameun ka raya pruet. Lakée beuseuhat sabe keudroe keu phon band. Tuan muliakan juga kepada, yaitu Teungku Dusun, kepada Tuha Peuet, Tuha Lapan, Ketua Tuha Peuet, dan juga kepada Ketua Pemuda gampông nyoe, toh Ketua Pemuda. Droeneuh, Bang? Ya Allah, sibak agam droeneuh. Tuan muliakan juga kepada Ketua Panitia Pelaksana Dakwah Islamiyah. Toh Ketua Panitia? Ketua Panitia toh? Toh. Ya raya nyan. Allah, takbir! Ka lheueh kawen, ka lheueh kawen. Gohlom kawen ubé nan badan ka. Jép ekstra jos. Lalu tuan muliakan juga kepada yaitu kaum mak kaum ayah nyang troh keunoe malam nyoe teuka tameulakée beuseuhat leubeh lé Allah, nyang lôn kalon malam nyoe putéh beumeutamah putéh, nyang itam beuputéh, dan juga tameudoa bak Allah nyang mamèh-mamèh beulagak gohlom mandum. Tameulakée nyang tumbon beuraya gohlom, nyang pih jeuet beutumbon ya Allah. Neubi beumudah raseuki bandum gampông nyoe, neubi beuteuntram dan damai gampông nyoe. Mudah-mudahan geutanyoe mandum beukompak sabe lagée nyoe. Nyoe adalah merupakan gampông nyang akan disyuting, yaitu Selamat Datang T Entertainment. Jangan lupa subscribe and like dan share. Inilah Amphon T Entertainment. Jeuet tuléh singoh video nyoe, Teungku Saiful Mulyadi di Gampông Siren akan geuputa di dalam simalam teuk atau malam singoh. Akan neukalon ureuëng droeneuh nyang geulôh-lôh, maka beuna mamèh-mamèh sangén akan deuh bak TV T Entertainment. Allahu Akbar. Selamat datang Amphon. Tuan muliakan juga yaitu sahabat ulôn tuan nyan, ha? Sibak agam thon nyoe. Nyoe meunyoe meureumpok ngon son nyoe hana payah lé takheun tu, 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 wa, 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 ti, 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 tiga. Nyoe merupakan son intelektual spektakuler yang ada di Pidie. Tapi mat miet geupeugah gobnyan, bèk toe ngon miet droe geupeugah. Beumeunoe mat miet geupeugah. Nyang meunan Bang Mahdi? Saleuem meuturi Bang Mahdi. Tuan muliakan juga kepada gurèe nyang ék keunoe bunoe meuapui-apui. Kupike gobnyan dakwah bunoe, rak wak woro, ho ka keudua. Luar biasa gurèe nyan bunoe. Keunong bajèe jas. Tuan muliakan Abi pat dalam teungoh geuduek. Tameulakée beuseuhat sabe juga mandum ureuëng lam lasah nyoe. Tameulakée bak Allah beuseuhat sabe, beubèk bulut lam ujeuen ureuëng duek lam lasah, ya Allah. Amin ya Allah. Dan juga mandum kepada masyarakat mungkin, yaitu kata sambutan kaseb inoe jinoe tamulai dakwah. Na bakat? Ma'asyiral muslimin, sidang penceramah ulôn tuan muliakan. Sigohlom jiôh tapeugah haba teuntang masalah Nabi, lôn keuneuk tanyong bak ureuëng droeneuh, soe nan peurumoh Nabi nyang phon soe? Pane Khadijah roh. Peurumoh Nabi phon Siti Hawa. Kon bék ilée. Anyoe lôn tanyong soal, soe nan peurumoh Nabi phon? Nabi phon soe? Nan peurumoh geuh soe? Man peue cit. Jeuet deungoe dakwah bunoe kupeugah bék meujam. Pu EQ ngai peunyueng.